Nanti, diolch yn fawr iawn am ddod i sgwrsio hefo Golwg Tri Chwech Dim heddiw. Bys da chi'n meindio deud mymryn am y cwrs newydd fydd yn cael ei gyflwyno'n Glanllyn, Antur i'r Eithaf? Ie, rhan o un o'r cyrsiau fewn gwersyll haf Glanllyn ydy Antur i'r Eithaf. Mae Glanllyn wedi bod ar rhedeg gwersyll haf ers degawdau bellach. Cyrsiau dyn nhw lle mae'r plant yn dod o bob rhan o Gymru, ond heb run athro nag athrawes, nag arweinydd, na rhiant yn agos atyn nhw. Felly maen nhw'n cael rhyw 4-5 diwrnod hefo ni yn ein gofal ni yn llwyr. Y gwahaniaeth eleni ydy bod ni wedi datblygu cwrs ar enw Antur i'r Eithaf, a mae hwnna wedi cael ei anelu ar gyfer y disgyblion bach yn hŷn, sef disgyblion flwyddyn 10 i flwyddyn 12, a wedi anelu'r gweithgareddau hefyd chydig bach yn fwy mentrus, chydig bach yn fwy anturus na mae'r criw iau wedi cael. A mae hynny medru cynnwys mynd allan o Lanllyn, mynd i gerdded, mynd i fynydda, o bosib mynd i rafftio, ond hefyd o bosib ymweliad ar Simpl yn Ynys Ffestiniog. Pethau na fydde y criw iau o bosib ddim yn ei wneud. A pam cyflwyno cwrs i'r disgyblion hŷn ta? Ydyn nhw'n haws i'w rheoli? O na, chdi, ddim o gwbl. Na, mae'n haws rheoli yr plant iau bob amser. Ond teimlo ydyn ni bod yna rhyw fwlch bach yn y ddarpariaeth yn fannu. Mae cyrsiau ysgolion yn dod degau, cannoedd mewn blwyddyn o ysgolion yn dod i Lanllyn. Felly, dyn ni yn gofalu'n dda iawn am y disgyblion cynradd, a wedyn y blynyddoedd 7, blynyddoedd 8, blwyddyn 9. Teimlo ydyn ni wedyn bod neu fwlch bychan wedyn o blwyddyn 10 ymlaen, a mae hwn yn rhaid i'w gyfle bach i rywun ddod, ac os dyn nhw'n mwynhau hunain yn arw ac yn gwneud y cylch ffrindiau, fel sy'n arfer digwydd, mae yna wastad gyfle iddyn nhw dod yn ôl wedyn, wrach fel swogs i ofal. Oes na ddisgyblion wedi dangos diddordeb hyd yn hyn? Oes tad, mae'r enwau yn dod i fewn, yn llifau fewn yn barod, a mi fyddwn ni dros yr wythnosau nesaf yma yn cwblhau yr rhestr enwau ac yn gwneud y trefniadau munud ola ar gyfer y cyrsiau. Dyn ni'n edrych ymlaen yn arw. Lle i faint fydd ar y cwrs? Dyn ni'n trio cyfyngu'r rhain achos dyn nhw'n gyrsiau allwn ni gynnig i 100 y tro, ond dyn ni'n gobeithio bydd hyd at yw 60 ar y tro yn dod, ond mae yna ddigon o ddewis o gyrsiau iddyn nhw ddod, felly mae'n le i bawb.